Hei armas, mina olen Kristiina ja siit kodusest stuudiost nii selge juhatusega täna siin Südamekanalil selleks, et jagada sinuga midagi, mis on minu elu viimastel aastatel väga sügavalt transformeerinud ja aidanud minul päriselt mõista, mida kõik siin südameväljades me ise hoiame ja inimestega töötades on see üks väga avar ja lai ja mitmekihiline teema. Ja millest ma siis täna räägin? Ma räägin täna andestusest, sellest multidimensionaalsest galaktilisest tööriistast, mida tegelikult siin planeedil ülivähe kasutatakse, sest seal ümber on nii palju selliseid kõrvalekaldeid, inglise keeles on see väljend distortion, mis ei too läbi veel seda puhast tõde, mida andestamine päriselt aitab sinul teha ja luua energiaväljas, sinu füüsilises kehas, sinu mentaalses, vaimses, väga paljudel erinevatel tasanditel. Vaatan kõriväljad juba on töös, sellepärast et see on ülioluline teema. Väga palju inimesed alateadlikult hoiavad enda energiaväljades andestamatuse kihte, sest neil on veel mingisugused piiravad uskumused selle kohta, mis see andestus päriselt on. Usutakse, et me andestame või see tegu, et see on justkui žest kellegi teise jaoks, et kui ma andestan, siis teise inimesega juhtub midagi. Või usutakse, et kui ma andestan, siis justkui ma õigustan seda, mis keegi kunagi on teinud, öelnud oma mõtte või sõna või teoga läinud kuidagi meie isiku või meie põhiolemuse vastu. Usutakse veel, et kui ma andestan, siis see käib korraks, et justkui see on lihtsalt nagu väljaütlemine või mentaalne otsus, et okei, ma andestan. Usutakse seda, et selleks, et ma saaksin andestada, teine inimene peab tulema minult ennem vabandust paluma. Seal on nii palju nüansse, mis tegelikult ei ole tõde. Tõde on see, et andestus on sinu enda teadlik otsus vabastada enda südameväljadest. Kõik see, mis ei toeta sinu südame avamist. Tõde on see, et kui me ei ole andestanud oma vanematele, oma eksidele, oma lastele, sugulastele, kunagistele sõpradele, töökaaslastele, kes midagi tegid ja me hoiame seda alateadlikult enda energiaväljas üleval, siis meil ei ole võimalik tingimusteta armastada ja näha isegi kohalolus enda partnerit täiesti puhtalt läbi südamesilmade. Inimesed hoiavad enda alateadvuses, enda energiaväljas infot, mingeid olukordi, mingeid inimesi, suhteid, mis ootab kogu aeg lahendamist. Ja alateadlikult luuakse uusi olukordi, sest tegelikult hing soovib ennast selles mingisuguses kogemuses, mis võib-olla oli väga keeruline. Hing soovib, et sa võtaksid selle kogemuse vastu ja see tähendab, et sa lihtsalt aktsepteeriksid, et jah, see toimus. Kui me ei andesta, siis me hoiame enda kehas justkui veel seda eitust, seda sisemist võitlust, et see olukord ei oleks pidanud mitte kunagi juhtuma. Ja selle eitamisega meil ei ole võimalik mitte midagi ära lahendada tegelikult, sest see olukord juba ammu toimus ära. Kui see olukord juba ammu toimus ära, siis mis takistab sul lihtsalt endale tunnistamast, et jah, see oli nii, see toimus nii, võtta täielikult vastu iseenda tunded, sest andestusega kaasneb see, et ma võtan päriselt vastu kõik selle alla surutud vaenu, vimma, raevu, ebaõigluse tunde, võib-olla häbitunde, võib-olla süütunde. Luban sellel enda energiaväljas ära alkemiseerida, transmuteerida
ja siis ma jõuan sinna rahusse tagasi, sinna tasakaalu tagasi, ehk siis kogu energiaväli saab minna rahusse ja neutraalsusesse. Me kogeme enda elus nii kaua ebaõigluse kogemusi, kuni me ei vali andestada. Andestada iseendale, võib-olla kus me oleme ennast hüljanud, nii et need välised peegeldused on pidanud meile kogu aeg näitama, et nad hülgavad meid, et näidata meile, et vaata, sa oled ennast hüljanud. Või kus on need kohad, kus me ise ennast reedame ja me ise ei näe enda alateadvuse mustreid ja tulevad need välised peegeldused ja näitavad, et nad reedavad meid. Väga paljud inimesed ei taha näha seda iseenda nii-öelda varju kohta, ehk siis vastu võtmata olukordi, tundeid, ka seda enda käitumist, kuidas me oleme kuidagi iseennast hüljanud, iseennast reetnud või soovivad kogu aeg alateadlikult välja projitseerida seda teiste inimeste peale, ehk siis uuesti kogeda endast väljas seda nii-öelda 3D reaalsuses nägemata, mis toimub minu enda sees. Ja me kogeme neid andestamatuse olukordi nii kaua, kuni me ei vali avada enda südant, läbi töötada neid tundeid, läbi töötada seda olukorda ja andestada iseendale ja teisele. Sest tõde on see, et kui me südame on täiesti avatud, siis meil ei ole vaja üldse hoida kellegile mingit andestamatuse nii-öelda energiat iseenda südames. Me lihtsalt ei vali seda, meil on nii suur kaastunne ja mõistmine iseenda suhtes. Meil on nii suur armastus iseenda suhtes, et me ei vali seda hoida. Ja me valime näha neid mustreid, me valime näha, mis on need võimalikkused, kuidas ma võib-olla siiamaani olen loonud erinevaid olukordi, aga mida ma saan nüüd valida, kui mu süda on avatud, kui ma olen andestav, kui ma olen kaastundlik ja mõistav. Ja see ei tähenda, et me õigustaks kellegi teise tegu või et mingid olukorrad meie elus peaksid korduma, vaid vastupidi, mingid olukorrad meie elus ei pea enam korduma, kui me oleme andestanud. Enamus inimestele, kui ma inimestega töötan, tegelikult ei ole keeruline üldse olla iseenda südames kohal, aga just nimelt keeruliseks läheb siis, kui ma näen seda enda neid nii-öelda varjukihte, alateadvuse mustreid veel, kus ma hoian vimma, näiteks oma vanemate suhtes. Ma ei suuda neid täielikult aktsepteerida ja vastu võtta sellistena, nagu nad on, ja ma alateadlikult kogu aeg projitseerin oma vanematega seotud energia tasakaalutuse siis kõigi teiste inimeste peale välja, oma partneri peale, oma laste peale, töökaaslaste, sõprade, kolleegide peale. Ja see ei muuda, see ei lahenda midagi. Kui me ei ole andestanud oma vanematele nagu täielikult 100%, siis me tegelikult ei ole andestanud iseendale, sest sina oled sinu ema ja isa ja kõik põlvnemisliinides inimesed hoiavad uskumatuid vanu vimmasid üleval. See on, ja väga palju isegi ei teata, mis on täiesti arusaadav. Ja seda toob siis nähtavaks näiteks konstellatsioon või hingamisteraapia, igasugused kehapõhised teraapiad, mis aitavad siis sellel energial, mis meie kehas on, liikuma saada. Et neid tasakaalutusi suguvõsaliinides on väga palju, mis puudutab ka mees- ja naisenergiat. Ilmselt oled seda, kui sa hakkad niimoodi avatud südamega vaatama enda isa põlvnemisliini, enda ema põlvnemisliini, siis sa näed täpselt, kus veel keegi hoiab suguvõsast enda vahel vimma. Ja see ei tähenda, et sina peaksid seda ära lahendama, aga kui sinu päris elu ja reaalsus seda tegelikult näitab, et sa kannad, me kanname epigeneetikas, meie igapäevaelu näitab seda, mida me kanname enda sees.
kus veel mõni vanaema on vihane vanaisa peale ja armastus on lukku läinud ja südamed on lukku läinud, siis meie saame lihtsalt valida tegelikult teha enda süda lahti ja tuua nähtavaks see koht, mis vajab nähtavaks tulemist, sest alateadvus nagunii otsib sellele lahendust. Kõik, kes on konstellatsiooniga kokku puutunud, nad teavad, et meie elus, meie alateadvus, meil sünnivad lapsed, nad kogu aeg lahendavad, püüavad lahendada midagi, mida vanemad ei ole valinud näha, sest egokihid, kaitsekihid on nii tugevalt ees olnud. Ja sinna tuleb ka suhtuda nii-öelda armastusega, et mitte kedagi süüdistada, vaid võtta armastusega vastu, et nii siiamaani on toiminud nii, aga mina valin ise enda südames uue võimalikkuse. Väga palju ei taheta näha seda ühte väga kindlat mustrit, et kui sa kunagi ei ole andestanud oma vanematele või mõnele oma eksile, sul ei ole võimalik tingimusteta armastada enda partnerit või enda lapsi. Luba sellel korraks päriselt endasse maanduda. Sest see on nii läbistav tõde, mis võib olla sulle ehmatav. Võta see armastusega lihtsalt vastu, et sa siiamaani ei ole osanud muud moodi. Ja nüüd sa saad valida. Ma olen enda elus viimase paari aasta jooksul näinud, kui võimas tööriist on andestamine. Ja seda selliselt, et ma olen korraldanud ka meistriklasse, et tuua inimestele nähtavaks, mida see päriselt tähendab. Et see päriselt tähendab, et ma avan enda südame, et ma leian need erinevad kihid, andestamatuse kihid veel ülesse ja valin siis teadlikult andestada, läbi töötada emotsioonid ja tunded ja jõuda sinna kaastundesse ja mõistmisesse. Kuna ma olen näinud hästi selgelt läbi enda kogemusega, mida väga tihti teadvustate, et meie alateadvus kannab infot ka selle kohta, nii-öelda hingeteadvuse infot, mida me ise mingis kehastuses, nii-öelda paralleelses kehastuses oleme kehastanud siis, kuidas oleme me käitunud, kuidas oleme valinud mingisuguseid olukordi lahendada, kus oleme me valinud südame sulgeda, kus oleme me armastuse eemale lükanud, siis valides andestuse nüüd ja praegu enda kehas, enda energeetikas on võimalik ära transformeerida kõik nii-öelda hingega paralleelsed kogemused. Ja see ei tähenda seda, et sina pead minema kuskile tuhnima. Aga kui sa näiteks naisena koged, et mehed on kuidagi moodi, mingisugused mustrid on sinu suhetes olnud ja sul on võib-olla väga keeruline näha olnud, et vot see endine partner oli selline, siis toon sulle nähtavaks, võib-olla oled sina mingis kehastuses olnud täpselt samasugune enda vastaspolaarsuses, ehk siis mehe kehas käitunud täpselt selliselt. See on see vari, see on see alateadvus, see on see 85-95% sõltuvalt sellest, kui teadlik sa oled iseendast, mida meie ei ole näinud, aga mida on võimalik tuua nähtavaks selleks, et see alateadlik muster ei korduks sinu elus ja teised inimesed ei peaks näitama sulle sinu enda alateadvuse mustreid. Ho'oponopono mantra. Nii lihtne, iidne tervenduspraktika, mis ta siia maailmale on Hawaii kogukonnad kinkinud, mis esialgu tõesti oligi kogukondlikuks tervendusprotsessiks ja selliseks kogukonna kokku tagasi toomiseks, mis tahes olukordadest, kui keegi on läinud kellegi nii-öelda piiridest üle mõne mõtte, sõna või teoga.
siis ühel hetkel muutus see selliseks isiklikuks vaimseks praktikaks, mis siis Hawaii psühholoog Hugh Lenn, kui sa paned YouTube'i otsingu Hugh Lenn, siis sa leiad väga palju videoid, väga huvitavaid seda praktikat avavad sellised sõnumid, mida see psühholoog jagab maailmaga selleks, et sul tuleks meelde, sest sinu sees on kuskil see teadmine olemas, et andestamine toob nii palju kergust sinu ellu tagasi, nii palju rahu, nii palju armastust, nii palju mõistmist. Ehk siis 4 lauset ja sa oled kuulnud neid. Võib-olla mõnes laulus, võib-olla mõne mantrana, lihtsalt ka toon sulle täna need välja. Mul on kahju. Ma palun vabandust. Ma tänan sind, ma armastan sind. Hugh Lenn jagab enda videos seda, et ta töötas vaimuhaiglas ja ta pani tähele, et kui ta hakkas seda mantrat ise enda sees kordama, kokku puutumata üldse nende patsientidega, siis patsientide olukord läks paremaks ja nad tundsid ennast paremini. Ehk siis see on tegelikult selline praktika, kui me iseenda sees mõttemustreid muudame, oma energiat muudame, energeetikat muudame, enda olekut, sisemist olekut muudame, siis see automaatselt mõjutab kõiki teisi ka, sest me oleme energeetiliselt seotud, me oleme üks tervik. Ja kutsun sind avastama, näiteks nädal aega kordad seda mantrat iseenda sees. Mul on kahju, palun vabandust. Ma tänan sind, ma armastan sind. Kui sa ütled need laused välja iseendale, siis täiesti kindlasti su energeetika muutub. Kui sa teed seda nädal aega, sa võid hakata märkama, et kõik suhted sinu ümber erinevate inimestega muutuvad. Ja sa võid seda adresseerida ka enda lähedastele, kui sa tead, et sul tegelikult on midagi, mille ees sa soovid vabandust paluda, või sa võid end mõttes selle inimese suunas selle mantra adresseerida ja vaadata, kuidas see loob muutusi. Ma enda kogemuses saan jagada, et on võimalik ära transformeerida mingites suhetes selliseid nii tugevaid valusid, mida ma arvasin, et mitte kunagi ei ole võimalik ühe mantraga ära transformeerida. Ka selliselt, kus on olnud eraldus inimeste vahel, ei ole suheldud. Ja kui ma olen kasutanud seda mantrat ja südamest, enda südame põhjast tõesti korranud ja laulnud ja kasutanud ka, mina kasutan väga palju ka eeterlikke, doTERRA-eeterlikke õlisid, teinud endale andestuse protokolli, andestuse puudutust eeterlike õlidega, siis inimesed võtavad ühendust, sest see energeetiline ühendus, mis teie vahel on olnud, seal on toimunud mingi muutus ja see inimene tunneb, sõltumata sellest, kas sa suhtled temaga või mitte, ta tunneb selle muutuse ära, sest sina tõid selle muutuse iseenda sisse ja nüüd on võimalik uuest kohast selle inimesega suhelda. Olen koostanud andestamise teekonnale selliseks isiklikuks avastamiseks, enda südame väljade avastamiseks ka töövihiku. Kui sa tunned, et sind kõnetab see, siis kirjuta mulle, panen siia alla ka enda e-maili. Ühel hetkel läheb see töövihik üles ka minu kodulehele, aga hetkel ootab see veel natuke selliseid tehniliste erinevate makselahenduste organiseerimist ja korraldamist ja paikasättimist. Aga tea, et see andestus on tõesti selline praktika, mis muudab sinu reaalsust. Ma isegi võin öelda 100%, sest sinu energiaväli muutub. Ilma andestuseta ei ole meil võimalik iseennast armastada ja kui me ennast ei armasta, ei ole meil tegelikult võimalik kedagi teist armastada.
on see siis sinu vanemad, sinu partner, sinu lapsed, sinu sõbrad, sinu kolleegid. Nii et avasta seda, avasta andestamise väge. Andestamatus on väga tugev energialäke. Inimesed ei saa isegi aru, miks nad on nii väsinud ja nende elus asjad ei laabu ja mingisugused takistused on ja kõik mingid huvitavad olukorrad elus pidevalt tulevad selleks, et sa lihtsalt lõpetaksid selle energia üleval hoidmise, kui su süda vaatab salaja minevikku, sest su süda ei saa nüüd ja praegu kohalolus vaadata, mida sa soovid nüüd luua, millist imelist reaalsust on võimalik luua avatud, andestava, kaastundliku südamega. Aitäh, armas, et sa oled valinud siin südamekanalil olla ja enda südame välju avastada. Kui sa soovid tulla minu individuaalsele vastuvõtule, siis kontaktid samuti all minu kodulehel leitavad. Ja tea, et kõik võimalikkused on päriselt avatud ja võimalikud. Sa pead lihtsalt valima seda näha, valima muutuse iseenda sisse ja andestus ja armastus toovad tohutu muutuse sinu ellu. Imelist päeva, armas!